Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan saya Niko Septiawan. Pada video kali ini kita akan mencoba memperbaiki sistem pengampian transistor yang ada pada resisten 7K. Jadi dari secara visual saja kita tengok ini sudah baut pemegang listrik sudah tidak ada lagi, ini kabel sudah putus, berarti ini dipastikan harus dibongkar nih. Jadi kita buka dulu, tutup distributornya. Ini seharusnya ini rotor ini kita putar berlawanan arah jarum jam, ini akan kembali dengan mulus. Sedangkan ini tidak kembali, berarti Pegas governor ini sudah lepas nih. Jadi kita harus melepas distributornya. Jadi tipsnya, kita melepas distributor, kita mencari dulu top kompresi 1, top pesan 1. Jadi agar nanti pas pemasangan ini tidak kesulitan lagi. Jadi untuk mencari topnya bisa diperiksa dari sini. Kita tengok push rodnya di sini bisa goyang. Dan untuk cara bukunya dengan cara melepas busi 1. Kita lepas busi 1 ya. Kita tengok ini pistonnya sudah posisi puncak nih. Posisi puncak dan push rod di pesan 1 sudah bergerak bebas. Seperti ini sudah tidak bekerja rocker armnya. Berarti sudah top kompresi ini. Jadi kalau sudah pas topnya, kita akan melepas distributor. Jadi tipsnya memang terlebih dahulu dicari topnya. Jadi kita melepas distributornya. Ini sudah dilepas, tingkatnya ke atas. Sudah dilepas. Ini sudah kita lepas distributornya. Jadi untuk pembongkaran distributor ini kita berpanduan pada mesin buku manual, mesin 7K ini. Jadi untuk pelepasannya kita melepas terlebih dahulu nih rotornya. Lepas rotornya. Lepas baut pemegang transistornya atau pada sebenarnya ini dikenal dengan segi air. Lepas baut ini lepas vakum advancernya. Lepas ini kita lepaskan brake led. Nah kan, nampak saja ini kenapa tidak balik lagi rotornya. Pegas governor ini sudah lepas nih. Nah, sudah berserakan, tidak terpasang. Jadi kita akan memasang pegas governornya ini. Lepas nih.
Selanjutnya kita akan merakit kembali komponen distributor ini. Yang pertama itu kita pasang bobot governor. Ini sudah terpasang bobot governornya yang putih ini. Nah, setelah itu kita pasang camnya ini. Kita pasang cam. Itu kita pasang ini pegas governor. Ini pemasang ini sedikit sulit ini pegas nih. Kita menggunakan tang lancip, tang satu lagi. Pasang. Ini berarti nanti akan baik lagi nih. Jadi yang rusak ini karena ini tidak terpasang pegasnya ini. Jadi habis itu sudah kita pasang lagi ini plat platinanya. Pasang. Setelah itu kita akan memasang plat mutus. Sebelum kita memasang, kita pastikan ini dapat bergerak bebas ini. Pastikan ini dulu dapat bergerak bebas. Aman. Jadi kita masukkan lagi ini. Ini kan ada 4 klemnya ini. Jadi ini ada cawakannya. Jadi kita harus paskan ini biar mudah masuknya ini nanti. Lurusnya sudah. Jadi ini masuknya harus rata ini. Kalau nggak rata susah nih masukkan ini. Udah masuk rata ini. Nah, habis itu kita pasang lagi vakum advancer ini. Kita pasang sini. Ini sebenarnya ada spi, cuman spinya sudah hilang, jadi kita tidak pakai aja spinya. Kita pasang baut advancernya. Ada nggak sih? Habis itu kita pasang lagi unit pemutus. Nah, ini kalau pada TV company ini adalah platina. Ini merupakan unit transistor. Ini kita pasangkan ini magnet ini. Kita pasang terlebih dahulu. Ini bautnya. Kita pasang. Bautnya ada cukup. Kita pakai ini motus ini pasang sini, pasang lagi bautnya. Ini lagi pasang bautnya.
di rotor ini. Kalau pegasnya sudah terpasang, kita tahan di bawahnya gearnya, kita putar berlawanan arah jam ke rotornya, akan dapat terputar dan dapat kembali dengan lancar. Ini sudah bagus, seperti pemasangan sudah bagus. Selanjutnya kita akan memasang lagi distributor ini ke mesinnya. Selanjutnya kita akan melakukan pemasangan distributor ini ke mesin. Dan tadi sudah pas pembukaan distributor, kita sudah mencari top kompresi 1 ini. Jadi pas pemasangan lagi kita mencari kompresi 1-nya, topnya. Jadi untuk pemasangannya ini saya tengok di sini. Ini pompa olinya, jadi pompa oli harus kita paskan ke titik ini. Ini ada titik di sini. Jadi kita bisa putar dengan obeng minus. Kita paskan lurus dengan setitik ini, sejajar dengan titik ini. Ini sudah pas. Setelah itu kita memasangnya. Ini rotor ini kita arahkan ke selubung busi nomor 3 terlebih dahulu. Arahkan ke busi nomor 3. Nah, nanti saat memasangnya dia akan berputar ke posisi nomor 2 ini. Dia. Jadi untuk pemasangannya lagi pas ini, tinggal kita kunci lagi. Pos. Selanjutnya kerja kita adalah dengan mengeluarkan kunci kotak, jangan sampai mesenternya, kita on saja. Jadi kita gerakkan ini distributornya sampai sini nanti ada percikan api. Kalau ada percikannya nanti baru kita kunci baut pemegang distributor ini.